Pagyamanan ti Ama, tiyayat ket imbag na. Kinatangsik ti Pater, ken amin nasakit tinaken. Ni Jesus isuoten tay amin amay maysa. Intay amin ikantarat sa kekawya. Pagyamanan ti Ama, tiyayat ken imbag na. Luwadag ang babaw yuntan nga una, itentay ikapyana itimay sakin maysa. Intay amin ikantaran sa kekawya. Pagyamanan ti Ama, tiyayat ken imbag na. Itinangan niya ang mga Espiritu Santo. Di ako at ang mga Kasama. Kailangan tayo ikalala tayo di pagdaman, i-benefit sa pagdama, di-basilyo, di-spirya, spoken na ng pamilya, di-spirya, kagaling niya sa part, di-bak, sanukan sa pamilya, dahil kita dalili, dalili, mamisa, di-gloria, di-gloria, di-sport, and di-gloria. Especially intention, doktor, ada umum, doktor, ada dalili na pamilya, dipilih dan diberi kami. Dalam saat tidak ini orang bahaya nasional baik dosa. Nah, di saat itu menginspirasi dari nama disimpan mereka dari satu surah mengikut yang dari apa surah dan kebetulan dari kisah itu. Norma yang kita melihat di dalam misteri itu dan kita kalau bagi kita yang namanya memahami dari waktu itu mengasihkan kekayaan yang benar Akan besara di Diyos ang nakapalitan, ken kadakayuhin kabsa, kasyak na kabaso, ipanunod sa maraming ken diway. Baso ko, baso ko. Isu magpapakaas di akin Santa Maria Magdalena, kadagdanin ni Angeles ket sa Santo, ken kadakayuhin kabsa, teka kasilang kumangkyaw. Asian dari mana-mana itu dalam awan kita apapun saya di mana lalu dia anak. Mga
naknakilda, iunan na daka, itanong nakapagpang nakadaydaya, kwenda ka, yaman kang ka, kapuiti, naindakla, anayan, Gloria iti Diyos, iti Apo Diyos na ilangitan namin. Diyos Ama, aman na kamali namin, ket sika, ako niya, Jesus. Ganapis nga ako, Cordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti katawan. Kadagiti basbasul tinuod, kasyan na kami sa amanika. Kadagiti basbasul tinuod, awaten katayoy araw-araw sika situtulaw, iti makannawan ti Ama, kasyan namin. Gloria iti Diyos, iti kahanan. Yan damay sisikaw mo ako, Yesu Cristo, tinasanwa, siksika tiyak, siksika iti kamawan, iti timpuyog Espiritu Santo, iti gloria di Dios, Ama. Amen. Ipahin kami o Apo Diyos ni at kami na kaya ang dari amin ni at ay kami dari amin at para mo ito ang kaya. Kapag ang amin Kristo ang kaya. Ito ang pagbiyak ng ipatakan na ikitin po yung Espiritu Santo. Diyos na nangyong awa. Di may basa na araw dito, yung Hinuna ni Moises sa tao. Ikaw na kayo sa mas kanilang makikilan. Mas ako at tulong kayo na ikilay din aldaw para hanapin ninyo, iyay ang kaisinan. Lumapakaas ko at
Agyaman tayo ti Diyos. Ikamal daw, bigyan niyo saan kayo magsusuki. Tao, binggen niyo ibagana, saan kayo nagsusuki. Umay kayo, ket idaydayaw tayo iti Apo. Ipayan na tayo, ipayan tayo iti naragsak adir iti bato amang salaknib, ken mangisalakan kada tayo. Dumatag tayo iti sangwanan na, ket agyaman tayo. Agkanta tayo as iraragsak kadagiti pagdaydayaw ken kuana. Umay kayo, agparintumeng tayo iti sakaanan na, ket agdaydayaw tayo ken kuana. Agrukbab tayo iti Apo a namarswa kada tayo. Iso ti Dios tayo, datayo ti tattao na, ti arban nga ay aywanan na. Tangal daw, binggen niyo ibagana, saan kayo nagsusuki. Itangal daw, denggan nyo ti ibagana. Saan kayo nga agsuksukir, akas iti inaramid dagiti amayo ijay meriba. Wen iti daydi, aldaw akaaddada iti letang ijay masa. Sinuotdak sadjay, ket pinadasdak, idinto, anakita dati inaramid ko nga agpaay kadakwada. Tao, binggen niyo ibagana, saan kayo nagsusuki. Ti maibasa na adaw, ito muna asurat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Kaya't kung awan kuma ti pakaringguran yu, asikaswen ti awan asawa na dagiti banag, maipapan iti Apo, gaputa kayat na nga aywen ti Apo. Ngem asikaswen ti adda asawa na alalaki, dagiti banag tilubong gaputa kayat nang ngay aywen ti asawa na. Iti kasta, mabingbingay ti kapanunutan na. Asikaswen me ti asawa, awan asawa na ababai, wenno ti balasang dagiti aramid ti Dios, gaputa kayat na mapasanto ti bagi ken espiritu na. Ngem no adda asawanan, tamingin na dagiti banbanag dito'y lubong, gaputa kayat na paragsaken ti asawa na. Ibagbagak daytoy takayat kayo at tulungan. Awan tirantak amang iparit iti panangasawa yu. Kayat kukit ding aramiden yu tinain kalintigan ken rumbeng ket ipampamaysayo ti agserbi iti Apo. Ti sao ti Apo. Sa uka o Apo, tungtungin adipen mo, at daken ka, dagiti sa uama ka, itetiyang nanayong nabiyag. Alleluia, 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 alleluia. At daken ka, dagiti sa uama ka, itetiyang nanayong nabiyag. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti panna kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas surat ni San Marcos. Demteng da Jesus ken dagiti pasurot na iti ili a Capernaum. Iti aldaw a panaginana napan nangisuro ni Jesus iti sinagoga. Nangisuro akas maysa nga addaan ti turay ket nasdaaw dagiti nagdengeg. Tasaan akas kadagiti mamaestro iti linteg. Pagamuan, simrek iti sinagoga ti maysa lalaki alinuganan ti dakes nga espiritu. Anya ti gagaram kada kami, Jesus at taga Nazaret inyikis na. Immay kakadi amang dadael kada kami,
Am-ammo ka, sika tinasantuan nga imbaon ti Dios. Agulimat ka intobngar ni Jesus iti dakes nga espiritu. Rumwar ka iti dayta a tao. Ti dakes nga espiritu pinagkuyagyag na ti lalaki. Imkes iti napigsa ket rimwar ken kuana. Nasdaaw dagiti tattao, anya daytoy nagsisinnaludsod da. Maysa kadi abaro apan norsoro, kas maysa nga addaan turay, bilinan na uray pay dagiti dakes nga espiritu, ket agtong palda ken kuana. Dagos ang nagdinamag ni Jesus iti amin asuli ti Galilea. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti Mariken Province. Tayo amin Apo. Madagitay ecumenical week of prayer for unity. Duami dagitay na duma-duma nga denominasyon. Malaksit ka dagitay anda kayat ti sumurot. Nagkarkarara kadang mas imurot ka kakadwa tayo. Napandyay tiyap-tiyapol di babaywan, di baksayan, ditoy. Sibilia ditoy ili nagrikrikos nagkarkararag nagtitipon kami dagitay papastor na kakadwa tayo dagitay nagpicture kami at dapat dagitay babae nga papastora mo di may isang babae nga pastora may nakipicture kanya apaya ako nagtataga suyo follower na father apo dahil ka delikado natin hanggang saksakar ti sermon kung nagkatawa mo kasi jay ini pagsusubangan, di mat kung kunada, dahil di umuna nga maibasa, di mat kung ay maikadwa, kung kunada iti, apaya nga hanggang mga tawat ti padi. Go forth and multiply, kunadahan. Oh, kakunada, dagiti dagdo mga agdil-dilaw, apay nga hanggang mga sawat ti padi. Kakunana, mapang kayo, taagpaado kayo. Nya? Ket kunami met no kaya mo ti agi kunana mo ti surat ni kuno ay ti Ebanghelyo ni San Mateo adu dagitay haan nga agasawa gapo ti panagayat da ti panagaiwaragawag ti Ebanghelyo itedda di bagida para iti Ebanghelyo deti maikadto nga maibasa no naendengan tay nga nasayaat kunana ditoy kayat kung awan ko mati pakaringguran niyo kuna ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Asikaswen ti awan asawa na dagiti bambanag ang maipapan iti Apo Dios. Gapo ti takayat na nga ay aywan ti Apo. Iso nga dagiti agbaak, jak amo no para kini Apo Dios wenno nagmalmalas. Wenno na stricto launa di pere. Awan na ngayat. Wenno busy launa ti trabaho na idinalipatan na ng asawa. Ngem asikaswan ti adda asawa na ti lalaki kadagiti banag iti lubong. Gapo takayat na nga ay aywan ti asawa na. Iti kasta mabingbingay ti kapanunutan na. Asikaswan met ti awan asawa na babae wenno balasang dagiti aramid ti Dios. Gapo takayat na mapasanto ti bagi ken espiritu na. Dagiti single blessedness. Nada dayjay. Dayjay indaton da ti kina dagiti ko mamamadre, dagiti single blessedness, dagiti blessed kunada single, dagiti inteddamet para tamakayat da kinasansanto kunana. Ngem daytoy. No adda tawanan tamikan na dagiti bambanag ditoy lubong takayat na para ti asawa na nakapo ay asawa ibagak daytoy takayat kayo atulungan kunana. Awan rantak amang iparit ti panangasawa yo. Kayat ko di nga aramidin nyo na inkalintegan arumbeng ket ipamaysayo ti agserbi iti Apo. Tingitingan tayo. Ngayon pagsasauda nya naganan aganos kabagi tadi kamet nagpadi. Nagreunion kam nga ro dagiti ka eskwela ti high school. Takita ag yeroprupa da kal naglalakay damutan at agap apo damutan. Kaya kung natin naggasat ka na, nagpadi ka, kung na di may sa eskwela, kanya nga naggasat, agsino ka taa, kung na, at dapay lugan mo, kung na, impadawat daladata, kung na, dapay lugan mo, kung na, kaya mo tagsino ka ta, kung na, kasi katagpadi at dalugan na.
Mutoy mo ni bakat mo ko nakam nagmadi mo di bakat nang bakat amot ka madi amot lata. Bakat amot gaya man ko na mga lokwan. Ag sino kata ang makabulan ang sikat agpadi ta siyak mati ko adalugan mo nga mutoy ni bakat mo ko nagbabawi ak ngay mo na akin. Bakat mo ngam isuna ti duang ta anya 5 taon sa. Kala dati ibagbagada lang nga sino tinagasgasat gapo ka din ta pinili ti bagimin nga intermikin ni Apo Diyosan, wala dagiti mamandarin nagasgasat. Adala tamo Madina Gapo ka dita nangasawa kan, maya mo di pilim idi, ngam idi nakalinti to gay madimutan ta pili mo ta nagpintas mo idi uno nagguwapo mo idi nagbungat to gin madimut nagbabawi ka. Joke anya na ganan, modesty aside joking, anya na ganyan kanan. Pagangawan mi. Dagitay ex-seminaryan nga kay eskwelahan mi, no. Kunada kayat dati ag permanently. Kayat dati ag kuno saan kunada nangasawa ka na hindi. Ulaw kay pagliblibat sa seminaryo kay talaagarem tata sa kagbabawi. Gati amuda na nalaka. Ti kasasaan mi. Ti ammo mi mat naragsak kayo, ti ammo damot naragsak ka na kami. Sige ti mo nungarot ta. Kuno ni manang ko iti kanto ay jay pag yan ang tipapadita pa ya siyempre pasig tong agkabaw ti adidyayon at kinkinnabaw tan tulatan ko na nagkikinnabaw tay tong tatalo kaming awan asawa na kagpay so panunutem mo no praktikal sinon tumang taragang kanyak. No di tulan nurse nga tangtangdanam ti mangilo ta ubo mo iduron-duron kun kunanan tumag kanya ka nga ta detay pakupakulan nak tumet piya kanyayo ta dapuyo ngem iso mo lang nga iso apaya adda mo dagiti nagasawa adda mo dagiti naganak nurse mo lamang tartaraken kanya dahaan nagaddayo da mo laeng kalpasan nga inted da mo di bagida ken nukit kitaem ori nagasawa ka nukit kitaem miserable mo lagi biag da uri adda kabaulan di pamilya. Adda mo dagiti naragsak nga padi nga natayen, adda mo dagiti nagtutuok nga nagrigriga. Gaputi kinarawot mo nga padi ta pasangwan da ka matitabtaba ka da cake tunukan inuten da nga pupo den ta sa akam ta diabetes. Diabetes ka ma, diabetic ka ma. Sinno nga rod ti umiso, sinno nga rod ti nakapudno. Nagbaak nagpadi, nagmadrewo no nang asawa. Laman? Lada kayo sa mong bato. Sino nakapudno? Uray inya nga ang gulo, adda challenge na, adda grasya na haan. Uray inya nga ang gulo, inya nga estado ti biyag tayo, naawagan tay amin, ngagserbi, haambo mabalin nga umay ti agpadi kad agmadri amin sinopay ti aganak ti misaan tayo han. Kun agasawa tayo mo amin awam mo mangmisa kada tayon. Awam mo ti makafokusen iso nga rod nga mayat no dadduma dagitay medyo agbaak-baak nga gagayem kuno dadduman itultuloy yo agbaaken apaya in the end agsubli kay tumulad ti simbaan nga para kirikir kada para ornos ti sabong. Nalaklaka kay lang agkabaw kunat magkanya. Ura inyang ang gulo ti biyag tayo, single ka man, naasawaan ka man, padi ka man, madre ka man. Adala ta challenge na inya diya umuna. Chastity, haan? Kada kami aki karit da, promise mi nga rod day. Uri mo da kay nga agasawa haan? Siksikalaeng kunam garod. Apay da kay laeng, nagrigat kanya da, ala niya po padi at lugan na. Nasya at ano balasang. Baka mangarod. No paano ba no lalaki ay babae yan lugan na ala nagilugan ti babae. No lalaki mat. May mismo lata. Kuna mat. Kapay hangko mga dakamiti at the right na agilugan naan. Kapay nga si aasawa ka agsubsublat pa ila japan na ilog. Ay pakawan na mapo. Kada mo asawa na apay nga bumirok pa ilaeng. Iso nga uray padi ka, uray na asawaan ka, at dala taawag na ati kina ti chastity ti kinapudno iti promisaan. Struggle tay amin. Iso nga no nilabsi nga mo lang nila kay mo no ni baka mo, iso mo lang iso akas lamo laeng padi. Agpapada mo laeng nga naawagan tayo nga agsanto.
Single ka man, wanhang ka nang asawang agpaiso. Kay sumo lang nga iso. Di mo lang matiteksam. Di sumo lang agpapada. At dalat na awis na. Maikadwa, dayjay, maipapan iti promise, dayjay. Maikadwa, maipapan iti panakilangan dito ilubong. Uray padi ka, uray obispo ka, uray madre ka, no materialistic ka maglaan. Ti panagkit-kitam ti lubong ka material, kaslamula daytay pangorkwartaan, daytay pang, isumo lang Di say mat kanyayo. Siya asawa ka, hanggang ti panagkit-kitam ti lubong ka lumamlamang ka, materialism matlaang, kamo pa mo ti agayat, karit matlaang dayay. So matlaang. May ikalo, ori ka din, na espirituan. Hanyong ibaga nga, nasansanto da, tagpa di da. Expected dayay, nagkarkararag. Asidagdakin ni Apo Diyos at nagpadi da, ay baka haamot. Baka na karkaro pa iti kararag na mo detay borarati bakit nangangumaniwat tagkarkararag nga kanan apo dadtaman ni bakit Wano basa gulero man nila kay nga mamartek ni bakit nagkarkararag man apo dadtaman nila kaya lakaya ang kuma makaulit dagdan tanan. Di say matlaeng di pa nagkararag awis matlaeng no da kami na i-promise mi di pa nagkararag kasjay makanyayo Di say matlaeng Amin nga aramidan tayo, da kami kuma, ijay ministry, mita ministry mi nga da itoy, siyempre maibunga ti kararag. Kaslamo la di pa nag-asawa Wano di pa nag-single awis na laeng ang pasanton tayo, ti bagbagi tayo, kas kuna ni San Pablo. Haan nga ma-excuse nga, dapat ako managkararag da do kararag da ta padiwon no day tayo kada haan oray tayo amin awan ti excuse na Isugarod nga kunak nga, oray ka no, padi ka, oray ka single ka, no, ladlad mo laeng, madi mo laeng. At damo dagiti na asawaan, nga naglintag ti biyagda, nagpudno dakin nila kay da, nagpudno dakin ni bakit da, baka nasansanto da pay. At damo dagiti padi nga nasansanto, talaga nga di promise da ki itapta da ibibiyag da, ay kinasaya at unay. At damo dagiti si asawa, tumarayutor lang or tiputot nan dapay laeng mo di nga mapmapnag the same awis kanya tay amin kas ko na ni San Pablo haan kay nga paritan ko na haan nga dakis dagitoy ngem ti berberukan na kas ano tayo nga ikarkarigatan ti agbalin nga nasantuan napudno nalintag iti kari tayo kini Apo Dios si asawa tayo man single man wenno adaman ministrim awan ti excuse awis na amin ti ebanghelyo tayo. Pinapanaw ni Apo Jesus ti lalaki simrek iti sinagoga pinapanaw na di demonyo nga addaking kuana. Pampanunutek met kakunada ke demon is real kunada mo dijay talaga mong adda demonyo kunana met. Pudno ang adda demonyo kunana met. Jak pay nakakita tila nakita ko detay adda demonyo na diya pala ang mata di nakita amo pay mo nakita nga demonyo ngam tay tao nga adda dimdim diya pala nga tinakita ko mata adda demonyo na nakakita kay kas jayan kaslawan na saya at tanakem na awon pay mo nakita ngam no nga tano agparang jak amo no kasanya ti aramidak iso nga no agreflekak dagan no may papanti na luganan ti demonyo ano agpampanunutak agimyaman na kini Apo Diyos, apaya, jak pa'y nakakita. Awang pa'y mo't ito'y area tayo, tinaluganan nga mismo ti demonyo. Ala ka, daduma ka, damo demonyo tayo nga taangam. Awang pa'y mo't, adite talagang nga dito naluganan nga datay pudpud no. Kayso ti kong kunak, apay nagbilag ni Apo Diyos niya. Awang pa'y magkanya tayo ti imay simrek kumadto nga talaga nga makita nga agap apoy ti matana. Dito nagdadakol ni Panginoon na nga talaga nga dito ko awang pay mat. Giso ti kung kunak nung tanong makasara kak ti kasya yada dayo mapog karkararaga kung tahang kuma. Ngam nadda nga ta awang mat. Kati kung kuna di pa pampanunod ti no daytay malaglagip ko dayay sinarret ti demonyo. Pag siatan na dito ayan tayo tahampay mata apaya kaya na nga saon naunag pay laeng mat ti kina Kristiyano tayo.
Nakitkitaan tayo ka, uray man no daytay kuna tayo nga han unay man nakimisa ka, no adda matay ko umay payla makimisa magkin ag komunyon ha. No daytay adda no adda daytay ag punpon ka, no adda plato ka makimisa met. Nabunyagan met ken nagkonfesar met, nagkomunyon met nabayag laengen. Awampay mo daytay total nga talaga nga han nga makalagip kini Apo Dios dito area tayo iso nga awampay mo laki di Awampay mo iso nga i-evaluate no daduma. Pagyamanan dito lugar tayo ngam dagiti daduma lugar adda. Adda dagiti maluganan talaga. Sa bali mo nakalugan no daduma kanya ta ang mga demonyo tubay tuma so agwalan la. Malagip na tamuhon nga nagapaan day so na demonyo da nga duan agkinari dan. Ngam ito area tayo lano pang panunutan nyo awampay mo laeng. Iso agyam-yaman nakpay laeng Yak mo urayon nga makakita. Makakita ako ma. Tamamati ak. Ngam os-osto ang adda demonyo nga lumugan. Kati pagyamyamanan tayo, awampay mo laeng ti naluganan. Kada tayo magkakabsat ka, ti pampanunutek. Ngamin, Kristiyano tayo pay laeng, nabunyagan tayo pay laeng. Nagkomunyon la dagiti dadumangam, nabayagan. Nagdadumag, handa makimisan ka puti kinabisi dati lubong, ngam nagsakit na, agpakararag na mo laeng. So nga pagsiatan na latamo dito, ayan tayo orin niya, tigay kasto-kastoy ko na tayo laeng. At dapay laeng na naunag pay laeng tina-espirituan nga panagbiag tayo. Katika buteng ko, hantay orayon na nga, dahi tayo gaputa awanan nga pulos ni Apo Isus ti biag tayo, kakabaulan na ti lumuganan, dahi demonyo kanya, ay handak nga ayban pang nga asiyo, agtarayak. Nadda umay dag boyatak ti holy water itan makaammo ka biag mong kun amutan nagaduma na kita kabalay ko napiatay so nati maiparubon. Ngam awampay met apaya nga takong ko na pampanunutek hanga di panahon ni Apo Hesus. Itoy daddo mga luglugar nga madandanon unay ti Kristyanismo adda pay laeng. Adu pay laeng ti maluganan. Ngam datoy ko maayan tayo apaya nga ta nauneg pay laeng ti espirituan nga panagbiag tayo. Wen adda pagkurkurangan ti dadduma malipatan da bisi dalaunay, awan ti panangiduron dagiti naganak nga makimisa, ngam nakit-kitaem nabunyagan da, nagkomunyon da, hantay nga orayon pagyamanan tay latta Tatamanen, dito nga Domingo mat ka National Bible Sunday ko na dayjay. Domingo ti Biblia. Para iti Biblia. Kuno addamet dayta Biblia yumet nga mataptapukan nga agbubuot nga kinutkutan ti sipet giigid nan tamo masagsagid mabalin latamet ang basaen ngam nadda mo maawatan haam mo ngayon interpret nga siksika agdamag ka kadagiti makaammo nya nabasam ka no tamatam kabsat tinagbasulam sinuat mo no tamam matani kay baka mo managbasol tamatam baka sinuat na no adda mo maawatan nga parte na agdamag ka hammo nga personal interpretation ta apaya agkamali ka. Nanangruna no tila nang rugyam ka Genesis Exodus Leviticus launay dadya dagiti lenteg idi panawon ni Moises. Nagpatinggad jay Leviticus dadya Numbers dadya dagiti lenteg no hammo nga impaunag nga binasa aging gadjipong to ay nayaw awang kan nagsaltek iya ti pamati mon. Hanga agsidsid dati kwan, awan siksik na, hanga nagpisik kukuna, hanga makikaid dati kwa kung kunana dyan, di dyan lati pamati mon. Ison tumot ti uyaw mon, ta naggapwam nga relihiyon na. Madi basaem amin agsubli ka aging gadya, panawon ni Kristo. Aging gana nga nagungar ni Kristo, aging gana dyan, new heaven and new earth, ijay revelation di paltiing. Dadya ti baruan nama. Nga pinunas na amin ti pagkapsutan ti tao, pinunas na amin nga naindagan agraman dara ti tao, agraman bagi ti tao, mapabaro ti tao, kunana di jay. Katataga po ta kunana, National Bible Sunday. Anak, nakakita kay ti Biblian? Bo! Hampay? Wala pa kawan ng maapo. Dito nga ta libre o demonyo. Padasin nyo mat Ayaw amoy ni manong ko hanggang pa nang ipasaw. Nidihan unay nga umin-inuman. Amo ti obra na namintlunan nga nabasa di Biblia. Siyak hampay. Actually kasla nabasa kun ata no nakimisa ka ti inaldaw. Daytoy talo nga tawon nga nakimisa ka ti inaldaw almost nabasan daytoy Biblian.
Dagiti laangan nang connect ti awan kasi ni talo nga reading tayo makumpletong dayjayan. Kada jay pa nagbasa makatulong lata mo atin na espiriton nga biag tayo. Adda mo dita internet kay di adda mo dagiti agipopos, dagiti Bible verse, dagiti Biblia dayjay makatulong lata mo ati pa nagbiag tayo. Kada tayo mat akin no tarigagayan tayo akin napintas lata mo ngamahan tayo nga pagkarkari. Adda mo dagiti daduma nakabasa dalabas iti Biblia ko ano kaslada mo 3 steps above mo ten nga mapandilangitan kaslada mo isuda ti umuna nga maisalakanan isu ti kongkonak ka la umuna kayon palubusan da kayo tug ka lang kay pati kandela yada da yung mapo ham kala kay ibiyag mo kanya ti kunana yes this is the book daytoy ti libro nya daytoy ti sao ti Dios libro na nakaisuratan naan ngam sino ti si bibiyag a libro. Di ti karit na. Sino ti si bibiyag a libro? Sika. Sino ti si bibiyag a sao ti Dios? Sika. No maibiyag mo dayjay sikat pakakitaan da. Daytoy ti kumabasa laeng. Maikabesa laeng. Ngam sino ti si bibiyag nga sao ti Dios? No Kristiyano ka ibibiyag mo dayta sika. Hindi ko na bilin na. Hindi ka agtaktakaw, agayat ka. Kayam. Nakasurat dito niya. Di ka agtaktakaw, ayatom di padam nga tao. Dayjay. Sika kayam. Dayjay sika ti si bibiyag. Daytoy na isurat laeng. Ngam ti si bibiyag sika. Ayatom ti kaarubam, uray pa inuhan na kay ayaten, kapamatsyam man, kaduam man ti politika, kagurguran na ka man, ayatem lata ni kaarubam. Imbagana ni Apo Jesus, kayam. Paksyatem ti demonyo. Kayam nga paksyatem ti demonyo, tinagbaetan nyo nga agkaaruba. Laman? Di kagurguram nga kaaruba, gaputa irororo man nakakin at atapang makulkula man naka, kabalam latang ayatan. Sino ti si bibiyag sa ti Diyos? Sino ti si bibiyag nga mangibibiyag ti sa ti Diyos? Si kayo. Datayo anabunyagan, datayo nga agad-adal ti sa ti Diyos. Gusto nga daytoy nakaisuratan na laeng. Ngam ti application na sika. Ti karit na kayam. Si asawa ka man, padi ka man, tao ka man, single ka man, mariri nada ka di nga adda ti sa ti Diyos king kakin ibibiyag mo ti sa una. Awis kada tayo amin apo, gabota aldaw ti Biblia, Domingo ti Biblia, alak ri naan tayo Adda ka di mo laeng kabailam nga ibiyag, oray basit laeng nga sa una. Wenno na ikabesam nga agpay so agraman bersikulo kada kapitulo. Ngam no maipapanti ka arubam ka dimpay ammo ti agpadigo. Maipapanti ka arubam ka. Tumuno sa dilangit ti guram gapota lumamlamang ka. Iti padam a tao, ayan mo nga rod, ayan na ta Bibliam, ayan na ta na Diyosan abiyag mo. Hala kakabsat, harit lat tamot Sugarod nga natipon-tipon tayo nga umay makimisa, apaya umarararaw ti grasya ni Apo Diyos. No kurang pa ilaji panagserbi, panagayat, panagpasanto, degdegan tayo. No narigat tayo pala nga ibiyag nga pudpud no dito nga sa ti Diyos, degdegan tayo. Paggapuan na ti grasya na, agapumudla ang akin ni Kristo. Ipaduyak-yak tayo iti mamati iti maymay sa Diyos ama aman nakabalin amin anamarsuwa iti langit ken daga ken kadag iti amin makita ken di makita ken iti maymay sa nga Apo Hesu Kristo bugbog tong nga anak ti Diyos nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiempo Diyos sa nagtao diti Diyos silaw a nagtao diti silaw napaypay so a Diyos sa nagtao diti napaypay so a Diyos naianak saan anaparswa Diyos sa kasmatlaeng iti ama, ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, immulog ang naggapo sa dilangit, ket nangalay ti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet ana ilansa iti krus, gapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem. Nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat. Immuli sa dilangit, ket si tutugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asidadayag,
tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay ket ti pagarayan na dinto agpatingga mamati akmet ti Espiritu Santo nga apo ken mangmangted iti biag isu agtaw diti ama ken ti anak ket pagrukbaban ken daydayawen amay timpuyog iti ama ken iti anak ket nagsao babaen dagiti propeta mamati akmet ti iglesia maymaysa Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag. Apakapakawanan dagiti basbasol. Namnamaek ti panagungar dagiti natay. Ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Hintay umuraraw iti man nakabalin nga ama, babaen ken Apo Jesus nga anak na, pinarmek na ti patay. Ket insubli na ti agnanayon abiyag kadatayo. Impakita ni Apo Jesus ti kina agturay na babaen ti panangpaksiat na kadagiti dakes nga espiritu agkamang tay nga rudken kuana iti kasapulan tayo iti panagbiag tayo ket kuna tayo apo kaasyam dagiti tattaom Apo kaasyam dagiti tattao. Tapno dagiti pangulwen ti simbaan agserbida na pudno mangirakurak ken mangsaksi iti panursuro ti Apo Hesus ket maipasdek ti pagarian ti Dios kumararag tayo. Tapno dagiti mangiturturong iti gobyerno ken addaan toray mabigbigda ti napudpudno a toray saan nga agtaod ti kinaranggas no di ket iti espiritu ti Dios ni Apo Hesus kumararag tayo. Tapno dagiti laygo maamiris da makirinanod da iti misyon ni Apo Hesus babaen ti panakabunyag da ken iwaragawag da ken saksyan damit tinaimbaga damag iti aglawlaw da kumararag tayo. Apo kaasyam dagiti tattao. Tapno mabang-aran dagiti masakit maliwliwa dagiti natayan babaen ti panakapagriknada ken itutulong da iti adadupay a nasayaat ti panagpuspuso na kadakwada kumararag tayo ti Apo. Apo kaasyam dagiti tattao. Tapno datayo natipon ita a Domingo at addapay ti panakasursuro tayo iti ammo tayo a Kristiyano at tumakder amang mangsupyat kadagiti maibusor iti pamati tayo kumararag tayo iti Apo. Apo kaasyam dagiti tattao. agulimek tayo antay met dawaten dagiti bukod tayo apanggep dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Managayat nga ama kanayon nga ipakitam ti ayat mo kada kami babaen dagiti pasamak iti panagbiag mi. Denggem dagiti kararag mi, ket agtalina edkam kuma iti sidong ni Kristo, ang makipagbiag ken makipagari ken ka, ita ken iti agnanayon. Amen. Amino Apo nga insagot mo nam ay kenrigat when amin ko umay ko idaton ken ka Diyos ko kas pagyaman ko kinaimbag mo. Iti daytoy ami sa pagyaman, apoy awat minanumo adaton,
Sapay kumatata ikarian nga umawat ibagi kendarang bunga ti banno ken lingid mi idaton mitaltat anapnuan sudi amin naragsak ladigit mi ikay sa miken ka o Diyos nga apo mi iti daytoy ami sa apagyaman apoy awat minanumo adaton sapay kumatadaga ikaryan nga umawat ibagi kenan. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Tiya po awaten na kumadag ito daton pilagita imam. Ket may paay apakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo iroknoy mi iti altar mo dagiti daton na pagserbi mi ken ka ipaay mo kadi. Ipaay mo kada kaasi taawatem ket pagbalinem ida a sakramento ti pakaisalakanan mi gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Sa kumam. Itag-ayo dagita puspuso yo. Nadans tag-ay tiya po. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May karikit nung may. Pudno unay may ikarigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin kat agnanayon a Dios. Tapi naruswam dagiti amin nga adda ket inornos mo ti panagsisinnokat dagiti panyempo. Inaramid mo ti tao a mayasping italadawam ket intalek mo ken kuana dagiti amin a nakakaskas daaw agapwanam iti kasta kasunom iturayan na dagiti amin na pinarsuam ket daydayawen na ka kadagiti aramid mo a naindaklan gapo ken Kristo nga apo mi. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Santo, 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 ti amo a Diyos, dangiti amin naparswam. Ti langit ken dagat, napnuday ti pakaidaydayawam. Hosanna iti katwan, madaydayaw, ti umay tinatang ti Apo, Hosanna iti katwan. Pudno unay apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubuayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta espiritum, amang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinam, kat ti paay mo ida, kada kami, abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asya ayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagik isa mayyawat to a maipaay kada kayo. Kasta met akalpasanday di pa nang rabiida nangalay ti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana
Alain nyo katuminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro, ken nagnanayon atulag. Iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan yo daytoy, apangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo kinin ka panagungar, ina kamin salakan si kanan lubot sa nga lubungan. Iti ngarod pa nang ilagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katayimpaay mo, ama ikari kami, nadda dito'y saklang mo, gatag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano, di ti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati, Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesyam, ana isaknap iti sangalubungan ket parayrayom ti ayat na ana Diosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi amat maturog asi inanama ti panagungar danto. Ken dagiti amin na pimmusayan iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo, apakakitaan da ken kay iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met nakaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to, ken nainggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin a sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada. Ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Yesu Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, iti tempuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama, kat walwon tayo ti kararag nga insuro ni Apo Esos kadatayo. Amami, ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariyam, matungpal kumatinakem mo, dito'y dagaakas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw ito'y, ti kanen mi, ti patinayon naldaw, pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami, di nakammet baybayan nga umanugot ti sulisog, isalakan na kamket ti dakes. Dawaten mi kan kaapo ti isalakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, ket babaen ti pannulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng, nga iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. Takukwam ti turay, ti panakabalin ken dayaw, ti agnanayon. O apo mi a Jesu Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapu kanyak ti tedko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pammati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kang kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamit. Iti napakumbaba kinapnuan ayat apuso ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo kapya, kada kay amin kapya. Kordero ti Dios sa mahikat kadagiti basbasul ti lubong kasyan na kami. Kordero ti Dios sa mahikat kadagiti basbasul ti lubong kasyan na kami. Kordero ti Dios sa mahikat kadagiti basbasul ti lubong itdem kadakam ti kapya.
Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing o may kakanyak, ngem ti may salay nga sa mapaimbag tuntay ka. Tumangada ken kaapo ketiep kasku tuy arararaw ko itaasim ken ayat mo inakitalik tuy asug ko tumangadak ken kaapo ketiep kasku tuy arararaw ko itaasim ken ayat mo inakitalik tuy asug ko naruto Diyos sa poken ka inak dawaten daytoy adipen mo ala inkakakibiden alaen katarabayen alaen kasaranayen tapno agtalenay na bukod mulaen naruto Diyos sa puken ka inak dawaten daytoy adipen mo ala inkakakibiden alaen katarabayen alaen kasaranayen tapno agtalenay na bukod mulaen kaimang ipatay mo pukawen sipnget tibiyag ko tasikalaeng tibagnos ko gagturong kinapudno naruto Diyos sa puken ka inak dawaten daytoy adipen mo ala inkakakibinen alaen katarabayen alaen kasaranayen tapno agtalenay na bukod mulaeng naruto Diyos sa puken ka inak dawaten daytoy adipen mo ala kakakibinen alaen katarabayen alaen kasaranayen tapno agtalenay na bukod mulaeng Kumararag tayo. Da kami anataraunan iti parabor ti pannakaisalakan mi dawaten mi Apo tada iti inted mo amang saranay kada kami iti pannakailangit mi degdegan na kuma adi agresat ti pammati mi gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti inggana.
Into no bigat apo kalpasan di third mass maaramid ti gapota tatanga bulan Santo Niño Children's Festival mairanapay ti ka National Bible Sunday apo maaramid to ti ayam dagiti ubing program da adan tumet quiz bina kas panangnayon ti pannakaammo dagiti anak tayo iti Biblia pagyamanan tayo dagiti naayat nga sponsor ti mulong para iti daytoy napindas nga programa no bigat apo so nga dagiti ubing tayo apo tayo ianos tayo nga idano na kamisa tayon iti third mass apo tapno maka-join da maka danggay da iti daytoy nga programa dagiti anak tayo ti apo adda kumakada kayo Kasta ko, ma'am. bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos ti Ama kendi Anak kendi Espiritu Santo nalpasen ti nasantuan a misa intayon iti ayat ken kapya ti apo Magyaman tayo. naimbag arabi tayo amin apo. Aldaw panagyaman tayo kakabsat, yaay ni Jesus Dios tayo kenayat. Adunga aldaw ti naglabas kanya, ngimday tuyen ti mangted pudno aragsa.